Bibi, beli nasi ayam satu. Yang paha atau yang dada? Bahu sa Bibi, biar bisa sandar. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku merekomendasikan beberapa filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara. Dan langsung aja sih kita lihat filternya satu persatu. Kopi susu rokok surya, susahnya sama aku, bahagianya sama dia. Anjing. Yang berjuang rame-rame aja masih gugur, apalagi kamu yang berjuang sendirian. Dateng dong, hobinya datang terus ngilang, canda ganteng. Permisi, boleh minta keseriusannya enggak? Kalau suka ku bilang, jangan pura-pura bang. Ini ekspresiku ketika teman bilang, pakai duitmu dulu, tar gampang. Patrick pernah berkata, ini tidak adil, hidup memang tidak adil, jadi biasakan dirimu. Kalau suka ya tembak, kalau ditolak ya bilang aja prank. Ikan patin makan cakwe, si kakak malah ngintip. Gak usah jelek-jelekin gue, cowok yang lo suka pernah gue skip. Zaskia Gotik dijemput depan gang. Percuma cantik kalau masih chatan sama cowok orang. Beli genteng, beli paku. Percuma ganteng kalau nggak sama aku. Jangan salting, sabar perhatian. Belum kasih hati. Ganteng dong, punya cewek nggak dikawinin. Buat cewek, nggak usah takut gendut. Cowok kalau tulus mah, gendut juga nerimain. Udah muka pas-pasan, sok mainin cewek pula, canda pas-pasan. Cie ngomongin gue, ya gue ngerti sih. Soalnya kalau ngomongin tentang diri lu sendiri, nggak ada yang tertarik ya. Ngeliat lo yang suka ngurusin hidup orang, rasanya. Mantap. Abang jago, sorry bang jago. Buat lo yang ngomongin gue dari belakang, bukannya gue nggak tahu nih lo ngomongin gue, tapi sorry banget, gue nggak biasa ribet sama binatang. Kalau suka, bilang. Kalau sayang, bilang. Kalau iri, bilang bos. Hayu. Aduh mbak, temen cowok aku banyak, tapi nggak genit kayak mbaknya. Ganteng doang, disuruh jadi imam dorong-dorongan. Udah pernah ditikung sama teman sendiri belum? Kalau belum, cobain. Rasanya, bangsat. Tolong tanyakan pada mantanmu, bisa nggak dia nggak usah ngeganggu, apalagi caper. Ganteng doang, bikin nyaman tapi nggak ngasih kepastian. Kalau lo suka sama gue, mimpi kali gue. Ya nggak mungkin dia suka sama gue bukan tipenya dia. Gue aja nggak pernah di notice lagi, dia nggak pernah ngebalas chat gue lagi. Udah lah, ngapain gue ngarep-ngarepin yang nggak pasti.
Pergi sekolah, Gojek. Pulang sekolah, Gokar. Mau makan, GoFood. Badan pegal, Go-massage. Suka sama orang yang gak suka balik sama kita, goblok. Jalan-jalan ke Kalteng, di sana ngambil serabutan. Percuma ganteng, kalau suka ngebanding-bandingin kecantikan perempuan. Pagi-pagi makan Burger King, pulangnya pergi mancing. Percuma good looking, kalau hobinya ngeghosting. Matikan datamu, letakkan HP-mu, tidurlah, dan ingat, tidak ada yang mencintaimu. Kini tinggal aku sendiri. Pemerintah menghimbau untuk jaga jarak ya, ingat. Bukan hilang kabar. Kalau udah putus blok-blokan nggak sosial media? Gue enggak. Lo enggak? Gue yang di blok. Bibi, beli nasi ayam 1. Yang paha atau yang dada? Bahu sa Bibi, biar bisa sandar. Oke guys, mungkin segitu dulu beberapa rekomendasi filter Instagram efek suara. Dan terima kasih udah nonton video saya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe. See you next video, bye-bye.